Arkadaşlar merhaba. Şimdi romorkör geçti. Dalgası geliyor. Şimdi normal seyirdeyken bu bordadan alınmaz. Yavaşlıyorum. Gazını kestim. Kafaya aldım dalgayı. Şimdi tekne düştü. Bu dalga baş omurtuluktan aldığın zaman daha çok sarsar tekneyi. Yani şu fazla var ya, oradan aldığımız zaman bu dalga tekneyi çok sarsar. Yani sallar. Ne yapacağız? Bu tip dalgalarda muhakkak kafadan alacağız arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere.